Aile olmak, aranda kan bağı olması demek değildir. Bazen her şeye, herkese karşı birbirini korumaktır aile olmak. Bazen basit bir pastanın üzerindeki kuma dökülen gözyaşıdır. Kimi zaman dinlenmeyen ama var olduğunu bildiğiniz bir sevgidir. Ama en çok koca bir çınarın gölgesinde güvenle sırtını yaslayabilmektir aile olmak. Çünkü bir tek onlar hatalarını zarardan sevecektiriz. Bir tek